o le a o le kufia whapopo uli po u pa ia o le so. A wā o pa ia o waironga i lako e whaafai le inga ma sufinga. Ula ia a sau kaimi o masi i leo le wakala langa ma whaafikau ianga i se saunga i le fufonga o le aso. E whaafeiloa ia kuai ma whaaya e ai au ngāno o whiu mai ma kala au mai. A o le ngi kaimi Samoa alo mai asi o kākou kapisa inga le anga le rei o le kua. E ala i le saunga ngei e kakala mau ki mo ai pespesenga o le Kirisimas. Ma whaalau ilo ai le kāua ma le whaamoe moe kakala. E whaavai ai le ngei whaalapu pukona. A wā o nā le kusi o le whaamoe moe mukamu o le la au leo o le soifua. Literally, the path to cultural and traditional acknowledgements I would not bother to speak about, nor would I intend to dwell on. At a given and set time, the Master of Ceremony would improvise a word or two to welcome you all as we progress with our Christmas celebration. Today, we congregate to celebrate and appreciate. We gather to communicate and advocate. Of course, we encounter to witness in physical presence, to affirm through prayer and Christmas praises the official opening and declaration of this initial existence of the Aus in the Sin organization and the Janis Foundation. To thank God Almighty for every piece of success and blessing this organization would offer to the well-being and growth of its leaders and members. For Holy Scripture impacts precisely and embraces the beauty of today's program. A dream or wish fulfilled and materialized is a beacon and pillar of wellness and success. So my friends, I invite you all to remain in silence as we prepare to commence. Ia tātou te tātou. Wa mātou au whanga poto i le nei tū lā. E vivi i ma whaafita iatu i atu oilo mātou kua siri Jesu. Mo e si la whia o mātou la mona uma o no le nei asu. Ua tau lau o lātou tauti ngā ma whaamoe moe. Au mai te tonu le manatu. Ana lātou le tāpere ina whaatasi ma lau whio. O se whaiva e ai fua. Ai unga whai o nao o mai i le nei i rona taunu unga fia ma le mātou o fia. O na sātu i nātu e i lātou e tāpasā, whātupu manatu ma whaa la ei au mai oi. Whawhitai le pua mo le musunga. O rofi ngano mātou te whai ai le mea lele ma le mea tonu e manu i ai le uso ma tangata A o so mātou sao fo i tāua i le ngā nuenga o lo mātou whaoratanga ngā whio mai lo walo e mamori mai. O lo whanau mai o se tasi o i mātou mautu whangai i lo soifua whaatua. Ia tūputa o la ora le nei whala putonga. Ia le putu mau masa i iri lātou uma o whaatauteia. Whaparepare, mana malama ma onu sa isui a wai uma. Ia mataala ma sauni e pei o le whaamoemoe o le nei vaitu sanga o le ativeti. I nā teu te wia e o tou le ala o le ri.
Ono Yesu Keriso lo mātou li, ma lo mātou whaona, e whaavavau lava. Amen. Mana watu nei ma le whaanoano, ia tātou tūtula I uma a o whongaina I le au whaitese, le vi I o le fuaoro tātou sao tōna. Ai o te rei paia ana I polanga I peo le mawaenga nei pulotu. Au te rei tapu ina foi tapo tu o peo te ringa tātu lima ngā mananga. Peo te tala foi sa afi tūrua nei foi aso renga sa samani. Le yaso o le paia o na sa o le aso nei o le aso Yesu le aso paia. E rara manatu e fai foi o le aso paia. E lese tua oi o mele rei mo le ri. E au peo na whawhirai I tu nanu malu, le toa whio mai matala mai au. I o tai au nanu malai na whiariri. A pape ai whanau teinu tu Samoa. Na uli ese mānei o lo titi lupe. Tena malele I male tola au ni papea. I o lupe nei sa vau sese o le neu fui patas. Le pa ia, le mamalu, le mawaluma. Le lo fui patas I aso nei. E o le aso na ufoina, le aso o whai noino le misterio, o vivi inga senga kismasi mo le whanau mai o le ri. Longo vinga o le whamtalanga, tātou mai le malam lama, ai atonu tātou te fōi man malam lama. E o le topa ia, e a su le sunga I whawhengainga, le whionga I le lupe whanera tala nei, whionga I a pātele, a pe fōi tu mai tai sā, ia ngat fōi le pa I maurunga I au whalpenga sunga le. Le sea, ia o le ao le whapenga, ia o ia foi o lo whanuru ai le ekaresia me tisi tono sini I Australia, ia sunga I whawhengai ngai whia, ia maratu whaletua, ia le foi susulis, le suia le ao maro maro, ia malpalemia malpalemene, la whionga fonti, malo masiofo, ia sui lava leo le tato maro, mai Samoa, wa whia mai mo mawina, di se kiara o kispesenga mo tō mātua le yasu. E o paia lava lea awa ainga malatu tama fōi malatu ai. E whapea fōsa whainga sa mōr pito luma I atu mōmpole I tua malatu ainga tai mali waa fōti. E a tainane fōi mamaru, e a sua malwai whanua, fō mai tūlangi sa ole, masala vua malalau niu sa lua. E a whio whātui malau na utasi tō o whaleula maupu I atu anu motu sao pa ia. E le ngawha tau ni maina le tēni whawhantes, wa o tō maulunga, to tolo fai tauina, ia o le ua e whanau whiuta, to te loa to te maria o malea tala. Eulea, le la introduce le tātou tausala,
o ia le la lafa malu o tuli asu. A la puia tatu wata ma tatu pilu. Lea lau whiunga ni loa ai naftasi ia se pese pāpea e se siva meta sana. Mori. Ia, siva tasana. Ia no siva ilo ma lea sisina. Talo palava. Bisa faya ilaga yang ia tua. Mori yang fakta itele ia tua no tua fio mai. Sumai. Baliu mai matala mayo au ini yaso. Yo tatonu mori upor fai salam. Sebenarnya nama sama fio fala wali tua. Essa babalho lá tu vai e fala tanga. Essa minha nama ya foi o uso ano no fo fatas. A família percebe que ela se era uma samitis. Falta se me ainda alele. Fatis se afada wala tanale. Fatis ngale o tato ya nyaso. O tato mo mamina ole. Tanito sa arwa fe sumalfito. Lesia manone fana mai. Let's rejoice and let's celebrate. Ya la va fie pese te fie pese ya fie na mai ya la fie pese no mai ne. A fie si la fie ya pese, ma ne ya pese mai si oliva mai. Dia tu le tua ta tu fie fatasi ne po, ai tu wala va no mota ma no lawa, o lo mainga. Yo no ta tu fie ma futa fatasi. Ta tu te pati patia le ana le yo le tua ne ta usanga noa pe su matiti. Ia, whātai tere no whionga te pā whasena mo mea manoa. Ia, ai o te whatalo whatskolo ngā whanrana. A o vai atu oi o no whilia whia whanoa nōlea. Ia, se whatpatu mai mone. Ia mai atu no, e la tāpe sa whairi, ia ngā mai menunga de tātou performance number 1, ia por tātou whaipese whai mulaku ia ki tā lāgi ia, espisenga, ia na whaipese o le tivabese, a lela a fio mai matala mai au ia pese talo ala tata mas ta ko ese mana ia kismas ia mai le fio na kasi male STA mission pakala
ia tulo tamama tina matutua awale soma pesego Christmas ia alawan mo tu pau sifia ola foi pesele nei eta ua fa Britania ola foi pesele divine mercy ia por fasa mo ola foi pese a Yesu la ngalofu mamana maftanga Yesu la ngalofu mamana e lalo te inga le fio pater moles ia malmatu te ia wao le folitua ia senia sala pithem kasi malang sua ale sui te ia tu te ia so atu saena ia malmatu tala au mamawan me sa wota malea sua lil mayaba sangele afumua ia lo fa matu tala au bias ia la tau fia tu la fese la se pese ni fia ia pa uma le bingo le tua ia ma ta pena tili o final mo matu loto ia wale fio mai pepe petelema manuia la fa fonga Maria.
One